ngasi phawba thiba khangdana lairiba luwangthem mukesh ke langla langjel puthokadabani haiba demand tawduna kaisampat leimazam laikai maneng women welfare center na wakan mi pham chathakre kaisampat leimazam laikai ki community hall da chathakiba wakan mi pham aduki matangda laikai asigi women welfare center ke secretary Sorojini Paungnam na hai ngasi phamliba wakan mi pham ase JSC against the missing of luwangthem mukesh ke meeting makhada phambane luwangthem mukesh mangkhibaga mari leidana lakliba ningthaukaba numita mifam ama pangthoktuna makha taba kari khongjang changsingadage haibado lepkane JSC na changslakpa khongjang khodimakta ekoisu saruk yaraga lakle makha tana su saruk yakigane Union Home Minister na Manipur da free movement lehel lagani haiba wafam thamkrabasu ngasi phawba thabak ton thokpa ngamdaba haibase laibak thibani haina Sorojini na makha tana pendaba phungdokhi India government na ngasi phawda akhoi da yengi ba meeting si yam hanthabagi akhoi gi isa pharaga manghan ki basing se myam me lande si gi bana makhal lama isa ya sing khun nga po myam ma su mathai tha khare adugi mathakta angang se samaina lambi khangda da na thousand kharaga pharaga manghan ki basing basing kunthra gi mathakta hen gare isa na ahan banate mukesh se na ahan banate adu bu nungai tri ba depend ri bi khoi tang ni panda India government na lauthokra ka matung da mang base mang base moi na ya am thina dai ta chaw no lopham thok po ni adu kanam ta khoi na law khom base tabi de hu jibo ta de adu bo khoi ka dau si ge ha ba je si ga tanara ga khoi changchila moi na changchin la po khongjang khodi makta khoi saruk ya jaga ni ha ba si tham jage